Чӑваш академи драма театрӗ 105 ҫул тултарнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ малалла пырать. Ҫак кунсенче наци библиотекинче ӑшӑ тӗлпулу иртрӗ. Вулакансем нумай ҫул театра парӑнса ӗҫлекен сумлӑ артистсемпе курса калаҫрӗҫ. Уява пуҫтарӑннисем малтанах Чӑваш академи драма театрӗн историйӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ кӗнеке куравӗпе паллашма пултарчӗҫ. Тӗлпулӑва наци библиотекин пуҫлӑхӗ Роза Лизакова уҫрӗ, сумлӑ хӑнасене ӑшшӑн саламларӗ. СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев театр мӗнле пуҫланса кайни, аталанни тата паянхи кун-ҫулӗ пирки кӑсӑклӑ каласа кӑтартрӗ. Ҫавӑн пекех юбилей ҫулталӑкӗнче куракансем умне кӑларма палӑртнӑ ҫӗнӗ спектакльсемпе паллаштарчӗ. Ҫак эрнере вара артистсем Мускава гастроле тухса кайӗҫ. Икӗ спектакль кӑтартатпӑр. Малтан вӗри юнлӑ ҫемҫе чун, ку вӑл Константин Васильевич Иванов пурнӑҫӗпе унӑн ҫак йывӑр пурнӑҫӗ пирки, ӑнӑҫӑвӗ пирки те, йывӑрлӑхӗсем пирки те кунта чи палли тата Иван Яковлевич Яковлев сӑнарӗ пур. Спектакльне Яковлев режиссер лартнӑ. Пьесин авторӗ Яким Степанович Максимов-Кошкинский театра пуҫарса яраканӗ. Ун хыҫҫӑн тата тепӗр спектакль, кайран тепӗр спектакль вылятпӑр. Ку вӑл Ухсай Яковлевич ҫырнӑ «Шуйттан чури». Пуҫтарӑннисем умне РСФСР халӑх артисчӗ Нина Яковлева тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Любовь Федорова «Телей кайӑкӗ» спектакльти сыпӑкпа тухрӗҫ. Куракансене артист пулас тесен мӗн тумаллине, ку е вӑл роле ӗнентерӳллӗ мӗнле калӑпламаллине уҫса пачӗҫ. Мускавра 5 ҫул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн театр институтӗнче 1961 ҫулта вӗренсе килтӗмӗр 22 ҫамрӑк артист. Вара унта хӑш-пӗрисем ӗнтӗ пурӑна киле кайкаласа пӗтрӗҫ, но ҫурри ытла нумайӑшӗ театрта ӗҫлесех ҫавӑн пек тивӗҫлӗ канӑва тухса нумай сӑнарсем туса ӗҫлесе пурӑнчӗҫ. Питӗ эпир килнӗ ҫӗре тата вӗт-ха ҫак Атӑл хӗрринчи ҫак пирӗн театр ҫуртне туса хунӑ шӑп ҫав ҫурт. Ҫав театр сцени пӗрремӗш хут эпир вӗренсе килнӗ ҫул ӗҫлеме пирӗнпе пӗрле эпир ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫуртра пуҫларӑмӑр ҫак юпаллӑ театрта. Эп Чӑваш академи драма театрне малтан вӗренсе пӗтерсессӗн 72-мӗш ҫулта килнӗ. Но пӗрремӗш хут алӑкне уҫса кӗнӗ эп 68-мӗш ҫулта. Эп телестудине драм-кружока ҫӳренӗ. Римов ертсе пыратчӗ унта пире. Ун чухне эп тӑххӑрмӗш класра вӗренеттӗмччӗ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренеттӗмччӗ. Вара кайран вуннӑмӗшне пӗтертӗм те вара ҫакӑнта вӗренме кайма пухрӗҫ те ҫамрӑксене. Эп те ҫавӑнта хӑтланса пӑхрӑм ӗнтӗ. Мана ҫавӑнта вӗренме илчӗҫ. Ленинграда, Ленинградри театр институтне вӗренме кайса. Вара 72-мӗш ҫулта вӗренсе пӗтерсе килтӗм те ҫавӑнтанпа театрта ӗҫлем. Чӑваш академи драма театрӗн тӗллевӗсем анлӑ. Куракансене яланхи пекех ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарма хатӗрленеҫҫӗ, республикӑн тӗрлӗ кӗтесне тата унӑн тулашне гастрольсемпе ҫитсе килме палӑртаҫҫӗ. Нумай-нумай мероприятисем палӑртнӑ. Эпир ултӑ спектакль кӑҫал кӑларасшӑн ӗнтӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе те спектакль кӑларатпӑр. Вӑл пулать июль уйӑхӗнче, 15-мӗш числора «Ҫын пурнӑҫӗ» ятлӑ. Ку спектакле лартаканӗ пирӗн ҫамрӑк артист, Мускавра режиссера та вӗренет. Ҫавах Иванов Василий лартать ӗнтӗ ҫамрӑк артист, пултаруллӑ артистсенчен пӗри. Вот ҫавӑнпа та пурне те театра чӗнетпӗр. Ҫак тӗлпулу кашнин чӗринче нумайлӑха асра юлӗ. Сцена ӑстисене спектакльте курни пӗрре, вӗсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫни, хумхантаракан ыйтусене пани чӑнах та нимӗнпе танлаштарайми ырӑ пулӑм. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Святослав Петров.